Even though. Aunque. By means of. Por medio de. Furthermore. Además. In relation to. En relación con. As well as. Así como. As far as. En lo que respecta a. Along with. Junto con. Meanwhile. Mientras tanto. In view of. En vista de. In the same way. Del mismo modo. That is to say. Es decir. In general. En general. Instead of. En vez de. With regard to. Con respecto a. Similarly. Asimismo. To begin with. Para empezar. With the exception of. Con la excepción de. In any case. En todo caso. In contrast to. A diferencia de. In other words. En otras palabras. Provided that. Siempre que. As a result. Como resultado. Consequently. En consecuencia. All things considered. Considerando todo. In particular. En particular. Addition. Además. In order to. Con el fin de. At the same time. Al mismo tiempo. In conclusion. En conclusión. So that. ¿Para qué? First of all. En primer lugar. Otherwise. De lo contrario. Nevertheless. No obstante. Rather than. En lugar de. In the event that. En caso de que. In case. En caso de. As mentioned. Como se mencionó. As long as. Mientras que. For this reason. Por esta razón. In fact. De hecho. Due to. Debido a. Be that as it may. Sea como fuere. In comparison. En comparación. In short. En pocas palabras. On the contrary. Al contrario. To sum up. Para resumir. In addition. Adicionalmente. In accordance with. De acuerdo con. Moreover. Es más. With the exception of. Con la excepción de. So that. ¿Para qué? Similarly. Asimismo. To sum up. Para resumir. To begin with. Para empezar. By means of. Por medio de. Therefore. Por lo tanto. On the contrary. Al contrario. As long as. Mientras que. For example. Por ejemplo. In case. En caso de. By the same token. De la misma manera. Due to. Debido a. For this reason. Por esta razón. Addition. Además. As if. Como si. In other words. En otras palabras. In addition. Adicionalmente. In comparison. En comparación. In particular. En particular. With respect to. En cuanto a. As mentioned. Como se mencionó. In general. En general. In the event that. En caso de que. Along with. Junto con. Furthermore. Además.
In spite of. A pesar de. Nevertheless. No obstante. Be that as it may. Sea como fuere. By contrast. Por el contrario. That is to say. Es decir. In terms of. En términos de. In relation to. En relación con. With regard to. Con respecto a. In any case. En todo caso. In summary. En resumen. All things considered. Considerando todo. Rather than. En lugar de. In the same way. Del mismo modo. As a result. Como resultado. In order to. Con el fin de. First of all. En primer lugar. As well as. Así como. Otherwise. De lo contrario. In contrast to. A diferencia de. Moreover. Es más. In conclusion. En conclusión. Provided that. Siempre que. In accordance with. De acuerdo con. At the same time. Al mismo tiempo. In view of. En vista de. As far as. En lo que respecta a. Meanwhile. Mientras tanto. However. Sin embargo. Even though. Aunque. In fact. De hecho. In short. En pocas palabras. Instead of. En vez de. On the other hand. Por otro lado. Consequently. En consecuencia. In comparison. En comparación. Nevertheless. No obstante. As mentioned. Como se mencionó. In case. En caso de. Furthermore. Además. On the contrary. Al contrario. By contrast. Por el contrario. Meanwhile. Mientras tanto. Moreover. Es más. That is to say. Es decir. In accordance with. De acuerdo con. Instead of. En vez de. In terms of. En términos de. In particular. En particular. On the other hand. Por otro lado. All things considered. Considerando todo. By means of. Por medio de. Along with. Junto con. Rather than. En lugar de. In conclusion. En conclusión. As far as. En lo que respecta a. With regard to. Con respecto a. For example. Por ejemplo. Similarly. Asimismo. In addition. Adicionalmente. In short. En pocas palabras. In fact. De hecho. Provided that. Siempre que. In general. En general. In view of. En vista de. At the same time. Al mismo tiempo. For this reason. Por esta razón. By the same token. De la misma manera. Therefore. Por lo tanto. In relation to. En relación con. In summary. En resumen. In contrast to. A diferencia de. In any case. En todo caso. In order to. Con el fin de. In spite of. A pesar de. Due to. Debido a.
To begin with. Para empezar. Addition. Además. Otherwise. De lo contrario. So that. ¿Para qué? In other words. En otras palabras. In the event that. En caso de que. In the same way. Del mismo modo. To sum up. Para resumir. First of all. En primer lugar. As well as. Así como. Consequently. En consecuencia. As if. Como si. Be that as it may. Sea como fuere.